President Macron, Brigitte, Melania, and I are profoundly honored to host you and your entire French delegation for our first official state dinner. Monsieur le Président Macron et Brigitte, Melania et moi-même sommes profondément honorés de vous accueillir ainsi que toute la délégation française à l'occasion de notre premier dîner d'État officiel. And to America's absolutely incredible First Lady, thank you for making this an evening we will always cherish and remember. Thank you, Melania. Et à l'extraordinaire Première Dame des États-Unis, merci d'avoir organisé cette soirée exceptionnelle qui restera à jamais dans nos cœurs. Tonight we celebrate nearly 2.5 centuries of friendship between the United States and France. Yesterday we had a wonderful visit to Mount Vernon, a place that is truly special in the history of this very remarkable friendship. Ce soir, nous célébrons près de 2 siècles et demi d'amitié entre les États-Unis et la France. Hier, nous avons fait une merveilleuse visite à Mount Vernon, un lieu tout à fait unique dans l'histoire de cette amitié remarquable. It was there that General George Washington met with General Rochambeau to finalize battle plans for victory at Yorktown, many, many victories. It was there after the war that General Lafayette returned to visit his adoptive father, George Washington. Lafayette named his only son after Washington as a tribute to respect and love for his dear friend. C'est là que le général Washington a rencontré le général Rochambeau afin de finaliser les plans de bataille pour la victoire à Yorktown et de nombreuses autres victoires. C'est là qu'après la guerre, le général Lafayette est retourné pour y visiter son père adoptif, George Washington. Lafayette a nommé son seul fils, après Washington, comme marque de respect et d'amour envers ce très cher ami. And there at Mount Vernon, hanging on the wall for all to see, is the key to the Bastille, a gift from Lafayette to Washington. This tool of imprisonment had become a symbol of liberty, the desire for freedom that burns brightly in the heart of every French and American patriot. Et là, à Mount Vernon, accroché au mur et à la vue de tous, il y a la clé de la Bastille, un cadeau de Lafayette à Washington. Cet outil de l'emprisonnement était devenu un symbole de liberté, cette soif de liberté, cette brillante flamme qui brûle dans les cœurs de tous les patriotes français et américains. This is the divine flame which Victor Hugo wrote that evil can never wholly extinguish and which good can make to glow the splendor. C'est cette flamme divine dont Victor Hugo a écrit que le mal ne pouvait jamais entièrement l'éteindre et que le bien peut faire rayonner avec splendeur. This is the flame that spurred American soldiers to join the French on the battlefields of World War I. This is the flame of French resistance of which Charles de Gaulle rallied his country in 1940. More than 1 million Frenchmen took up arms to defeat fascism in World War II. And this is the conviction that unites the French and American soul as we work together every day to build a future that is more just, prosperous, and free. C'est cette flamme qui a poussé les soldats américains à se rendre sur les champs de bataille de la Première Guerre mondiale. C'est cette flamme de la résistance française autour de laquelle Charles de Gaulle a rallié son pays en 1940. Plus d'1 million de Français ont pris les armes pour vaincre le fascisme durant la Seconde Guerre mondiale. Et c'est cette conviction qui unit les âmes françaises et américaines à mesure que nous œuvrons ensemble tous les jours pour construire un avenir plus juste, plus prospère et plus libre. The veins that link our nations are forged in battle, strengthened through trial, and defined by the timeless principles that make us who and what we are. Respect for life, love for our neighbors, pride in our traditions, defense of our heritage, and reverence for the rights bestowed on us through grace and the glory of God. Les veines qui unissent nos nations ont été forgées dans la bataille, renforcées par les épreuves et définies par les principes intemporels qui font de nous ce que nous sommes et qui nous sommes. Le respect pour la vie, l'amour du prochain,
la fierté de nos traditions, la défense de notre héritage et une révérence pour les droits nous étant conférés par la grâce et la gloire de Dieu. So tonight I ask that we raise our glasses as I offer this toast to President Macron and Brigitte, to the French delegation, and to every proud citizen of France. May our friendship grow even deeper. May our kinship grow even stronger. And may our sacred liberty never die. God bless you. God bless France. God bless our alliance. And God bless America. Ce soir, je vous invite à lever vos verres et à porter ce toast en l'honneur du président Macron, de Brigitte, de la délégation française et de tous les fiers citoyens de France. Puisse notre amitié devenir encore plus profonde, puissent nos affinités devenir encore plus fortes et puisse notre liberté sacrée ne jamais périr. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse la France, que Dieu bénisse notre alliance et que Dieu bénisse les États-Unis. Monsieur le Président, cher Donald, Madame la First Lady, chère Melania, Mesdames et Messieurs, chers amis, c'est un honneur pour Brigitte et moi-même comme pour l'ensemble de notre délégation de nous retrouver dans cet endroit mythique, la Maison-Blanche, pour ce dîner somptueux que vous avez bien voulu organiser. Mr. President, dear Donald, Madam First Lady, dear Melania, ladies and gentlemen, dear friends, it is an honor for Brigitte and me to be here with you in this legendary place, the White House, for this sumptuous dinner surrounded by friends of France that you were so kind to invite. Cette Maison-Blanche chargée d'histoire que les Britanniques ont incendiée en 1815, je le rappelle en toute amitié, et que James Monroe avait eu ensuite l'excellente idée de décorer avec des meubles français, en homme de goût. Il est vrai qu'il était ancien ambassadeur à Paris. This White House so full of history that the British burned down in 1815, and I say this in the most amicable way, and that James Monroe then had the brilliant idea of decorating with French furniture, a man of taste. In fact, he was a former ambassador to Paris. Merci, chère Mélania, d'avoir souhaité faire un clin d'œil à cette histoire commune ce matin par le cadeau que vous nous avez remis. Dear Melania, to paying tribute to this joint history, thanks to the gift you kindly gave us this morning. Monsieur le Président, vous venez de rappeler, et nous l'avons fait ensemble ce matin, la profondeur, la force et l'intensité des liens qui unissent nos deux pays. Mr. President, you just reminded us, like we did earlier this morning, how deep, how strong, and how intense the relationship is between our two countries. Cette relation a commencé dès la Révolution qui vous a vu naître et par la Révolution qui nous a libérés, et tout au long de notre histoire commune par les guerres que nous avons conduites ensemble pour la liberté, pour nos valeurs. Cette relation, elle repose sur un socle inoubliable, des vies données, des enthousiasmes partagés. This relationship, from the very beginning, is rooted in the revolution that saw the birth of the United States of America and the revolution that freed us. All along our joint history, through the wars that we have led together for freedom and to defend our values, this relationship, which is based on all of our values. Et ce soir, je ne peux pas ne pas avoir une pensée pour le jeune Lafayette arrivant dans un continent qu'il ne connaissait pas, prêt à perdre la vie parce qu'il aimait la liberté. Et je ne peux pas ne pas avoir une pensée pour les dizaines de milliers de jeunes soldats américains qui, durant la Première Guerre mondiale, comme durant la Deuxième Guerre mondiale,
sont venus mourir sur une terre qui n'était pas la leur, mais pour une liberté qu'ils chérissaient, parce qu'elle était un peu de leur liberté. And tonight, my thoughts go to the young Lafayette who came to risk his life because of his love for freedom. And my thoughts also go to the tens of thousands of American soldiers, young soldiers who gave their lives during World War I and World War II on a soil which was not theirs, but for this freedom which they cherished and which was theirs. Nous avons toujours été au rendez-vous de cette histoire commune. C'est pourquoi, aujourd'hui, nous n'avons pas d'autre choix que d'être à ce même rendez-vous. We have always been there for the appointments of this joint history, and this is the reason why today we have no alternative but to be there also for an appointment with history. Avec une volonté commune, de part et d'autre de l'océan, qui est de rendre nos pays plus forts, plus grands, diriez-vous, plus solides, mais en n'oubliant jamais que, tout en les rendant plus forts, notre tâche est toujours encore plus ambitieuse, encore davantage que cela. Notre tâche, à la tête des États-Unis d'Amérique comme à la tête de la France, est toujours un peu d'embrasser de cet esprit d'universel pour lesquels tant et tant de générations se sont sacrifiées. There is a joint willingness on both sides of the Atlantic Ocean to build our countries, to make them stronger, greater, you would say, and more solid. But let us not forget that our task, accordingly, is to always be more ambitious. Our task at the head of the United States and at the head of France is also about this touch of universality for which so many generations sacrificed themselves. Ces valeurs que nous portons, c'est celles que, mesdames et messieurs, ce soir dans cette salle, vous représentez parfaitement de là où vous êtes. Qu'il s'agisse de la culture, de la science, du sport, de la vie économique, comme de notre vie politique ou diplomatique. Il y a toujours quelque chose de plus qui vous habite ou que vous représentez, parce que vous êtes américain ou parce que vous êtes français. These values that we support, ladies and gentlemen, you very much represent them, you who are here with us tonight, be it in the field of culture, science, sport, the economic life, the political life, or diplomacy. There is always this little extra which you represent because you're French, because you're American. C'est pourquoi, Monsieur le Président, nous avons décidé l'un et l'autre de travailler ensemble pour nos pays et parce que nous sommes conscients d'un intérêt plus grand que nous qui nous oblige. C'est pourquoi nos militaires à qui je veux ici rendre hommage ont œuvré ensemble dans un cadre légitime il y a quelques jours. Et c'est pourquoi nous continuerons ensemble à œuvrer pour que partout la stabilité, nos valeurs soient préservées. This is the reason why, Mr. President, we've decided to work together for both our countries, and also because this duty is about something that goes beyond us. And this is also the reason why our military took legitimate action a few days ago. This is also the reason why we will work for stability and to preserve our values. C'est le seul moyen que nous avons l'un et l'autre d'être au rendez-vous de cette histoire qui nous dépasse et qui nous oblige. Alors, Monsieur le Président, beaucoup commentent notre amitié personnelle, mais celle-ci vient compléter cette histoire commune et je crois la rend plus forte encore. This is, Mr. President, the only way we both have to deal with history that goes beyond us, the duty that is ours. And many comment our friendship
but I think it only helps us work together towards these goals. Sans doute des deux côtés de l'océan, il y a 2 ans de cela, peu auraient prédit que vous et moi allions nous retrouver dans cet endroit, sous cette configuration. Et c'est sans doute pour cette raison que vous et moi avons beaucoup de choses en commun qui doivent relever de la détermination, peut-être de la chance et de l'envie indomptable de servir cette histoire de votre pays, cette histoire de mon pays et cette histoire commune. On both sides of the ocean, some 2 years ago, very few would have bet on us being here together today. But as a matter of fact, we share the same determination and the willingness to serve both our countries, your country, my country, and the rest of the world. J'ai appris à vous connaître, vous avez appris à me connaître. Nous savons l'un et l'autre que nous ne changeons pas facilement d'avis, mais nous avons la volonté totale de travailler ensemble. Et je crois la capacité constamment mesurée de nous écouter l'un l'autre. Et c'est dans cette relation, fort de cette histoire commune, conscient de tous les défis qui sont face à nous, que je veux vous remercier pour nos échanges et pour votre invitation. I got to know you, you got to know me. We both know that none of us easily changes his mind, but we will work together and we have this ability to listen to one another. This is the reason why our relationship will serve our strong history, and we are also aware of the challenges ahead of us, but we will keep working together. And for the quality of our exchanges, I would like to thank you for this as well as for your invitation. Monsieur le Président, cher Donald, chère Mélania, merci infiniment d'avoir honoré la France, de nous avoir honorés avec mon épouse Brigitte et l'ensemble de la délégation française par votre invitation à cette première visite d'État. Cet honneur est à la hauteur de l'amitié qui porte nos 2 pays. Et laissez-moi à mon tour porter un toast. Mr. President, dear Donald, dear Melania, thank you. Thank you for honoring France, for honoring me and Brigitte and the French delegation with this first state visit, which is commensurate to the quality and the level of the bonds between our 2 countries. And in turn, please allow me to raise my glass. Laissez-moi porter un toast en la mémoire de tous nos patriotes et de toutes celles et ceux qui, de chaque côté de l'océan, se sont constamment battus pour nos valeurs. Laissez-moi porter un toast à la dette qui est la nôtre, celle d'être à la hauteur de leur sacrifice. Laissez-moi porter un toast au peuple américain, à son président et à vous, Madame la Première Dame. Laissez-moi porter un toast à l'amitié indéfectible qui unit nos 2 pays, à l'amitié entre la France et les États-Unis d'Amérique. Please allow me to raise my glass to all our fellow citizens on both sides of the ocean who fought for our values. Please allow me to raise my glass. We have to be up to the debt and that we owe them and up to their sacrifice. Please allow me to raise my glass to the friendship, the unbreakable friendship between France and the United States.